Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Deka Anda. Saya adalah salah satu mahasiswa dari Bintan Tourism Institute. Saya dari kelompok 6. Tujuan saya untuk membuat video ini untuk memenuhi salah satu tugas dari kampus, yaitu membuat video. Dan di video ini saya akan membahas tentang salah satu kitchen equipment, yaitu microwave. Microwave adalah alat yang digunakan untuk memanaskan makanan, memeletkan keju, dan banyak lagi kegunaan lainnya. Yang pertama dan yang paling utama, kita harus memastikan colokan ini tercolok di sini. Yang kedua, kameraman memberikan. Ini adalah tombol untuk menghidup dan matikan. Ini hidup dan ini. Dan yang ini adalah untuk memasak daging, makanan berat. Dan tombol stop ini juga bisa untuk stop di saat kita masak, dan juga untuk tombol reset. Seperti ini tidak bisa ditekan yang lain karena sudah ditekan yang ini pertama dan ditekan ini 2 kali. Tombol stop yang reset. Ini baru bisa ditekan lagi. Ini bisa untuk memanaskan kopi dan air-air lainnya. Setelah ditekan ini timernya. Kita bisa atur suhu berapa. Jika kita ingin memanaskan, kita tinggal menekan fitur yang ada di sini, tekan ini, tekan start. Sudah terdengar bunyi. Kita tunggu beberapa saat, 1 menit. Ini di sini ada 1 menit. Kita tunggu 1 menit dan nanti akan berbunyi. Berbunyinya seperti itu. Ini berarti makanan yang kita panaskan sudah siap. Ini ada tombol untuk bukanya. Kita buka. Nah, tidak ada makanan karena saya memang tidak masak makanan. Jika microwave kita terlihat agak kotor, kita bisa membersihkannya dengan kain basah seperti ini. Kita bisa membersihkan bagian dalam dengan menggunakan kain basah. Pun usap-usap seperti ini, jadi tangannya, dan sedikit penjelasan tentang penggunaan microwave dan cara membersihkannya. Like, share, comment, and subscribe channel FMB Product Batch 6. See you next